بصراحة بالسنة الماضية ظهرت عنا آفة الليشمانيا. طبعا كان العدد كثير كبير يعني لظهور الحالة، تقريبا وصل الرقم ل ما يقارب 20,000 إصابة تقريبا بالمدينة وبالريف. فبصراحة هاي السنة تجاوزنا هذيك المرحلة. هاي السنة انخفضت كثير البيانات، شبه صفر مقارنة بالسنة الماضية. طبعا الفضل كلياته يرجع ل فريق التثقيف الصحي. تقريبا في عندنا 8 مثقفين صحيين صار لهم سنة عم يشتغلوا على مسألة الزيارات المنزلية والتوعية. هالسنة كمان احنا مستمرين بعملنا، تقريبا عم نقدم خدمات على مدى 4 أيام، يوم الأحد والاثنين، يوم الأربعاء والخميس. الدواء كمان متوفر والعلاج متوفر، وفريق التثقيف الصحي لا يزال على رأس عمله كمان. Berê çû halatnî pir hebûn, di sebeba wan çemê me xabûr bû, gemar bû, baran bû, yanî mentiqe bi şekil am mentiqe û derdora wê gundê dorayê gelekî tiştê gemar hebûn. Millet jî tewiyê tune bû destpêkê de. Ji ber wilo halatê leşmaniya gelekî hebûn, yanî bi hezara digihan hezara. Ji bo milletê me vê derê û ê derdora mentiqê Til Temir inu wek sala par nekin، لأنه ما gelekî zehmetî dîtin طريقة علاجê de ji ber ku çûn wekî de استعمال dikirin، yanî wek boya ya jî eşabnî de استعمال dikirin, halat intikas pir çêdibû, yani iltihab pir çêdibû. Me zehmetî têdî heya baş dibûn, rehet dibûn. Yani em îsal pêvînin ji millet re û halat nîwlo dî çêbûn berî xwe bidin merkeza me vê derê û em hazirin, yani çi lazimî hebe em ê bidin wan îlac.